Onkel Obram es väl jinja jeworden, nich soo? No, nich soo. Dee fruach mie enne Wäakj, aus ekj wudd dän siene Städ aunnämen. Dee haud sikj ieescht waut aum Rigjen, aum Kjriez jedonen un dee säd: "Ekj weet nich mea, waut ekj woa uthoolen, soo lang doa stonen." Woo lang dee well prädjen, weet ekj nich, oba dee säd emol, daut dee well een Dach tuschen met mie. Soo, ekj säd jo, un nu sent wie hia. Un ekj jleew, wie sellen fa Onkel Obram bäden. Wie weeten, daut dee woat uk aule Dach ella. Un jleew, dee kaun noch emma krakjt soo sea schaufen, aus waut dee junk wia. Un daut es, waut daut Läwen es, nä? Ea wie aunfangen, jankat mie een kjlien Jeschicht to vetalen. Un ekj weet nich, woo goot ekj sie en daut, oba wie woaren seenen. Doa es eene oole Taunte, eene Abuelita, dee es opp een Parking Lot en bie een Grocery Store. Un dan kjemt dee trigj met aul dee, waut dee aunjekoft haft, no de Foatich, no de Koa, un dan woat dee aun, see haft dee Schlätels doa bennen beschloten. Un dan, dee haft kjeene Idee, waut nu. Un dan, oh, ekj woa bäden, daut Gott mie ieescht wäm woat schekjen. Un ekj, Gott, kaust mie ieescht wäm schekjen, wäa mie halpt, dit Koa opmoaken. Un dan diat et een kjlien Stootje, dan kjemt doa een groota, forscha Maun met een grooten Motorcycle, krakjt doa bie sied stell hoolen. Daut es lange Boat un Tattoos, gaunz. Un dan denkjt see soo, wan daut, oba dee jeit doa han. De oole Taunte es wajch doa han un dan fruach dee dän, hey, kaust du mie halpen de Koa oppschluten? Ekj hab miene Schlätels doa bennen beschloten. Un dan sajcht dee, jo, okay, un dee jeit doa, no 15 Sekunden haft hee de Koa op. Un dan bät de Taunte opp Lied un sajcht: Gott, dankscheen fa mie wäm schekjen, wäa mie halpt de Koa oppschluten. Un dan wundat dis Maun sikj un dan sajcht dee, ekj weet nich, aus du daut weetst, oba ekj sie jrod ut een Jail rutjekomen wäajen, dee hauden mie en Jail nenjestopt wäajen Foatjestäl. Un dan bät de Taunte, dan sajcht dee: Gott, dankscheen, daut du mie hast ieescht wäm jeschekjt met Experience. Un ekj bewunda mie dise Taunte äare Enstalunk. Krakjt endoont de Situation em Läwen, oba daut kaun fein sennen. Du kaust doa emma twee Wäaj nonkjikjen. Daut daut fein es, ooda daut daut schlajcht es. Un wie wellen ons vondoag een kjlien bät wieda gonen met waut ekj, ekj haud fief Sindach trigj eene Bootschoft von däm veloarnen Sän, waut doa trigj nom Voda kjemt. Un wie wellen een kjlien bät wieda gonen vondoag, oba ea daut well wie bäden. Voda em Himmel, wie danken die fa disen scheenen Morjen. Wie danken die, daut diene Jnod un diene Leew soo groot es aun ons. Wie kjennen daut nich utspräakjen, woo väl wieet ons daut es. Oba Gott, halp ons, daut wie woaren vestonen, waut dien Wuat ons lieet, un daut wie daut woaren aun ons Läwen aunwanden un wie woaren utläwen. Herr, daut es soo needich, daut wie daut gonen prädjen, soo aus wie enne Sindachschool hieeden. Menschen motten daut weeten, wäa du best un waut du väahast. Un wie sent dee, waut daut kjennen doonen, un wie bäden om Krauft, daut wieda to jäwen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Okay, soo wie hauden ons bekjikjt, mie de Sindach trigj von dän veloarnen Sän. Un ekj well een kjlien bät eene Wadaholunk moaken. Un ekj jleew, wie kjanen de Jeschicht aula. De jinjsta Jung sajcht to sienen Voda: "Jeff mie aules häa, waut mie traft. Un mie es et hia en Oolt, ekj well fa mie selfst läwen." Dee vemachelt aules, em Huaren un waut emma. Un kjemt em Schwienhock to sitten. Un felt daut bie, daut mien Voda es doa soo un haft Oabeida un daut wia nich soo schlajcht. Un dan kjemt dee trigj met eene gaunz aundre Enstalunk em Hoat. Dee steit too, hee wia oajch un kjemt trigj. Un vondoag well wie ons kjikjen dän elsten Sän. Un hia es, wua daut aun mie besondasch ea noch perseenlich wort. Waut ekj studieren deed, dan eemol wundad ekj, woon von dise beid Säns sie ekj werkjlich? Un well ons doa soo eemol läsen, Lukas Kapitel 15, von Varsch 25 bat 32. Ekj woa Varsch 24 uk läsen, daut es waut de Voda sajcht. Et sajcht doa: "Wiels disa mien Sän wia doot un es toom Läwen jekomen. Hee wia veloaren un es jefungen worden." Un see fungen aun froo to läwen. Soo, dee moaken eene Party, wäajen de Jung es trigj no Hus jekomen. Un dan sajcht de Varsch 25: De elsta Sän oba wia opp de Stap. Un aus hee noda nom Hus kjeem un de Musikj hieed un sach, woo see daunzten, roopt hee sikj een Kjnajcht han un fruach, waut doa väajinkj. Dee säd to am: Dien Brooda es jekomen, un dien Voda haft daut Mastkaulf jeschlacht, wiels hee am jesunt wada haft. Dan wia de elsta Sän doll un wull nich nengonen. Dan jinkj de Voda rut un prachad am nentokomen. De Sän oba säd to sien Voda: Kjikj eemol, aul dise Joaren hab ekj die jedeent un sie die niemols jäajen aunjewast. Un du hast mie niemols een Bock jejäft, daut ekj met miene Frind kunn een huagen Dach läwen. Oba nu daut disa dien Sän kjeem, dee dien Goot met Huaren vemachelt haft, hast du am daut Mastkaulf jeschlacht. Hee oba säd to am: Mien Sän, du best emma bie mie, un aules waut ekj hab es uk dient. Daut es doch gaunz aum Plauz, daut wie een frooen Dach fieren, wiels dien Brooda wia doot un es toom Läwen jekomen, hee wia veloaren un es jefungen. Soo, wie wellen ons von disen elsten Sän vea Punkten bekjikjen, waut dän siene Enstalunk wieren. Daut ieeschte, waut wie finjen aun dän sien Läwen es, dee wia selfstjerajcht. Varsch 29 sajcht daut: De Sän oba säd to sien Voda: Kjikj eemol, aul dise Joaren hab ekj die jedeent, sie die niemols jäajen aunjewast. Un du hast mie niemols een Bock jejäft, daut ekj met miene Frind kunn een huagen Dach läwen. De Jung deit sikj en ieeschte Hinsicht han groot, met woo schentlich jehuarsom dee es. Sajcht to sien Voda: Dee Sän, daut es dee, waut doa veloaren wia, waut doa dien Goot vemachelt haft. Ekj sie de Feina hia. Dee es soo selfstjerajcht, daut dee bloos sikj sitt. Un mie woat daut soo perseenlich en mien Läwen. Sie ekj uk selfstjerajcht, daut ekj mie emol jleew, ekj hab to hoolen. Wan aundre ieescht waut ne Sind bejeit, dan kjemt doa, daut es dee, ekj sie fein. Dis Jung, dee jleeft werkjlich, daut am traft soone Rekompensa aus dis aundra Jung kjricht. Soo, ekj sie emma dee, waut hia jehuarsom es. Nich disa. Wuarom deist nich fa mie? Un dee beschuldicht sien Voda doaraun. Varsch 30 sajcht hee: Oba nu daut disa dien Sän kjeem, dee dien Goot met Huaren vemachelt haft, hast du fa am daut Mastkaulf jeschlacht. Wie seenen daut aun dän elsten Sän siene Enstalunk sien Brooda jäajenäwa. Wäajen dee jeit nich nenn met dän toop ne Party han. Dee haft ne sea beese Enstalunk disen Jung jäajenäwa. Dee bemieecht sikj nich mol, dän sien Brooda gonen froagen: Hey, es daut dan nu soo? Ekj hia, du best trigjjekomen, waut, waut aundasch ooda waut nich? Dee jleeft selfst, hee es de Feina hia. Ekj sie dee, waut tus bleef. Ekj sie dee, waut schaufen jinkj. Ekj sie dee, waut dise Negocio haft wieda jedreit. Nu daut dis Schwien aul trigjkjemt, nu woascht du noch daut baste Kaulf schlachten. Selfstjerajcht. Dän tweeden Punkt, waut wie wellen bekjikjen von disen Sän, es, hee haud kjeene Leew fa aundre. Sien Hoat wia bloos aun sikj selfst. Me, myself and I, saj wie noch mol, nich soo? Varsch 28 sajcht et doa: Dan wia de elsta Sän doll un wull nich nengonen. Sajcht et, dee jinkj nich nenn. Dän freid daut nuscht, daut de jinjsta Sän sikj haud bekjieet un wia trigjjekomen. Dee docht nich mol aun, veleicht haft dee sikj bekjieet, veleicht haft dee werkjlich sien Hoat omjedreit un veleicht es dee trigjjekomen wäajen dän deed daut werkjlich leet. dee bemieed sikj nuscht uttofinjen, waut met sien Brooda passieet wia. Dän sien Hoat wia ladich. Doa wia kjeene Leew bennen fa aundre Menschen. Bloos ekj sie dee, waut hia fein es. Wan wie doa Varsch 30 läsen, dan sajcht hee to sien Voda: "Oba nu daut disa dien Sän kjeem." Un mie wia interessaunt, dee nant daut nich mol sien Brooda. Dee sajcht bloos dien Sän. Dee haud weens sullt sajen: "Nu es mien Brooda trigj." Oba daut, nada. Dee muak sikj selfst soo fein, daut dee säd nich mol, dee nand daut nich mol sien Brooda wia trigjjekomen. Un sajcht hee: "Nu daut disa dien Sän es trigjjekomen, nu, dee es aule Sorten Feindet fa dän. Wuarom nich fa mie?" Doa wia aun dän sien Hoat sest nuscht aus sikj selfst. Un ekj must mie de Froag froagen: Woo lat daut met mie? Un froag die de Froag perseenlich fa die. Woo lat daut ut? Un wie haben daut veleicht noch nich beläft, oba well mol sajen, hia wia eena von ons voll met eemol groff enne Sind. Un dee veleet. Wudd wie ons weens de Mieej moaken un weens eene Spazia gonen met dän un froagen dän: "Hey, kjenn wie die halpen?" Nu, wan dee trigjkjeem, waut wudd wie unja ons Omtausch sajen? Mira, dee jleeft sikj nu soo fein, es hee trigj. Ooda wudd wie werkjlich froagen ons selfst un doa hangonen un weens nieschierig: Hast du die fresch met Gott bejäajent? Ooda kjemst du bloos wäajen du west nich soon schlajchtet Läwen haben aus du haudst? Es ons Hoat voll Leew fa veloarne Menschen? Ooda denkj wie bloos aun ons selfst? Dis Jung haud kjeene Leew fa dän sien Brooda, wäajen dee nand daut nich mol sien Brooda mea. Dän dredden Punkt, waut wie seenen aun dis Jung, es, dee sach bloos de Fäla aun aundre Menschen. Un krakjt en disen Varsch 30 es soo väl benn. Daut sajcht, ekj well dän noch eemol läsen. Sajcht: "Oba nu daut disa dien Sän kjeem, dee dien Goot met Huaren vemachelt haft." Dan sajcht hee to sien Voda, halpt hee dän noch denkjen: "No te recuerdas daut dee neem waut, dee jleewd waut sient wia, dan wia hee wajch? Daut wia dient, dee haft dient gaunz vebrukt jemoakt." Un veleicht wia de Famielje ea noch raufjekomen, wäajen dee haud sikj een Schoof metjenomen. Ekj weet nich. Oba dan kjikjt hee bloos no de Fäla, waut dän sien Brooda haud begonen. Un proowd dän sien Voda daut aum Jesecht to schmäaren. Sajcht: "Daut es nich soon feina, kjikj mol waut dee deed." Sieekj wie aun aundre Menschen bloos äare Fäla? Un es daut daut eensje, waut wie ruthäwen, wan wie von dee vetalen? Dee haud dit oajch jedonen, daut oajch jedonen, jant oajch jedonen. Veleicht meent dee daut goot. Dee es bloos een aundra Mensch aus du. Un ekj jleich de Saj, waut wie bie ons haben, es bloos: Räd die nich opp, wan een Mensch aundasch sindicht aus du. Un daut stemt. Waut seenen wie aun aundre Menschen? Bloos de Fäla, waut dee moaken? Ooda es ons Hoat voll Leew, daut wie kjikjen, waut meent dee daut? Un wan wie daut nich vestonen, dan ons dol saten un spazieren. Dan sajcht hee, ekj well von Varsch 27 bat 30 noch eemol läsen. Un well oppmoakjsom horchen. Daut sajcht: Dee säd to am: Dien Brooda es jekomen, un dien Voda haft daut Mastkaulf jeschlacht, wiels hee am jesunt wada haft. Dan wia de elsta Sän doll un wull nich nengonen. Dan jinkj de Voda rut un prachad am, nentokomen. Dan säd de Sän oba, säd to sien Voda: Kjikj emol, aul dise Joaren hab ekj die jedeent un sie die niemols jäajen aunjewast, un du hast mie niemols een Bock jejäft, daut ekj met miene Frind kunn een huagen Dach läwen. Oba nu daut disa dien Sän kjeem, dee dien Goot met Huren vemachelt haft, hast du fa am daut Mastkaulf jeschlacht. Soo ieescht sach dee de Fäla aun sien Brooda, waut dee aules jedonen haud. Un nu schmäat hee sien Voda noch dän siene Fäla väa. Daut es entre comillas, woo wie sajen, dän Voda siene faltas. Un sajcht: Ekj sie dee, waut hia soo jebläwen es, un du hast mie kjeenmol waut jejäft, ¿qué onda con eso? Kom jie met, dän Sän siene Enstalunk? Dee well sien Voda daut mau eemol dietlich moaken, waut sajcht: Hia sie ekj de Feina, un du deist nuscht Goodet fa mie. Soo, ekj schauf aule Dach, ekj see dise Farm aun de Goot to hoolen. Un du hast niemols, du wast nich mol ne Spia von, daut ekj met miene Frind kunn mol een Dach een Kaulf schlachten un dan mol äten. Daut haft aules to doonen met waut aun ons Hoat väajeit. Dän vieeden Punkt, waut wie ons wellen bekjikjen von disen Sän, es, dee wia sea ieejenkoppich. Wäajen Varsch 28 sajcht daut: Dan wia de elsta Sän doll un wull nich nengonen. Un wie finjen daut en de gaunze Jeschicht, waut Jesus doa vetalt, daut de Sän, dee jinkj nich nenn. Un ekj jleew gaunz rein, wan de Sän, de elsta Sän haud Buße jedonen, un dee wudd to sien Voda jesajcht haben: Weetst waut, well wie mol seenen, aus daut werkjlich soo es, aus dee, mien Brooda sikj haft oppjemoakt un haft Buße jedonen. Un siene Hoatenstalunk haud jeendat, sien Brooda jinkj äwa. Ekj jleew gaunz rein, dan wudd Jesus noch mea jesajcht haben von dän Sän. Wäajen waut wie weeten es, daut dee kjemt kjeenmol nenn. Dee wia doll un dee wia ieejenkoppich. Wan ekj nich mien Wajch kjrie, dan pelt junt. Bät soo. Dee entscheit sikj nich to vejäwen. Un ekj wudd jleichen, daut wie ons Hoat unjasieekjen wudden. Un von waut ekj säd, nu mau eemol wudd een Mensch sikj vebiestren un dee trigjkomen, sent wie reed, dän to vejäwen? Nu, ekj weet, daut es een Unjascheet, dän vejäwen un fuaz met aules aunnämen. Wäajen du motst ieescht mol utfinjen, haft dee werkjlich eene Hoatendanis erläft. Oba sent wie reed, een Mensch to vejäwen, wan hee ons haft schentlich wee jedonen? Dis Jung, dee deed nich. Dee nand daut nich mol mea sien Brooda. Dee haud kjeene Leew fa am un dee wia soo ieejenkoppich un vejeef dän nich un dee jinkj uk nich nenn. Dee bodad sikj nich met daut Goode doonen. Un dän sien Stolt, un dän sien Oaja brocht dän soo wiet, daut et eene gaunze Trennunk jeef en de Famielje. Wäajen wan dee es nich nenjegonen to de Fiesta, dan stal ekj mie soo väa, daut haft lot no däm uk nich mea jeschauft. Daut haft aules to doonen met onse Hoatenstalunk un waut en ons Hoat es. Woo kjikj wie aun Dinja aun? Un lot wie ons von Gott werkjlich von deepsten Hoaten reinjen? Varsch 31 un 32 sajcht daut: Hee oba säd to am: Mien Sän, du best emma bie mie, un aules waut ekj ha es uk dient. Daut es doch gaunz aum Plauz, daut wie een frooen Dach fieren, wiels dien Brooda wia doot un nu es toom Läwen jekomen. Hee wia veloaren un es jefungen. Un soo aus ekj aul säd, wie finjen kjeene Buße aun disen elsten Sän sien Hoat. Dee entscheit sikj nich to endren. Un dee blift buten. De Voda prachat dän, sajcht: Komm nenn. Well wie Vesöhnunk schaufen en dise Famielje. Ekj weet, daut daut wia twei. Oba dee well daut fixen. Un Jesus vetalt dise Jeschicht, un wie weeten, daut Jesus haud de mieeschte Trubbel met de Farisäa un Schreftjelieede. Dee waut jleewden, wie sent dee, waut hia weeten, wie sent dee, waut Menschen kjennen lieren, un wie sent dee, waut kjennen sajen, woo de Menschen sellen läwen. Finj wie ons enne Schreftjelieede un Farisäa äare Schoo? Ooda aun disen elsten Sän siene Schoo? Ooda finj wie ons en dän velornen Sän siene Schoo, wan daut twei es en ons Läwen, daut wie trigj nom Voda gonen? Ekj jleich daut, daut de Jeschicht, daut Jesus doa sajcht, daut waut de Sän trigjkjemt, dan es doa eene Fiesta. Un de Bibel sajcht, wan doa een Sinda omkjieet, dan freien de Enjel sikj em Himmel. Frei wie ons, wan eena veloaren es un dee trigjkjemt? Ooda jleew wie dän daut goanich? Un wie denkjen veleicht nich mol aun dän froagen, aus daut werkjlich haft jeendat. Moak wie eene Party un juchen un sent dankboa fa de Seel, waut veloaren wia un es trigjjekomen? Ooda go wie rom un pludren to aule aundre Menschen, sitst waut dee deed, dee jleeft, dee es nu wada fein, nu kaun hee trigjkomen. Un du un ekj weeten daut, daut daut passieet. Un wie motten met ons Läwen schaufen. Wie wellen nich soo sennen aus dis elsta Sän. Wie wellen ons aum Zeich halten. Well wie nich ons Ziel verrutschen loten. Wie wellen toop Gott sien Rikj buen. Toop em Himmelrikj schaufen. Un ekj well doatoo läsen Lukas 17, Varsch 10. Daut sajcht doa, Jesus sajcht doa: Soo es daut uk met junt. Wan jie ieescht aules jedonen han, waut junt befolen es, dan sajcht: Wie sent jeweenelje Oabeida un haben bloos jedonen, waut wie schuldich wieren to doonen. Weet jie, wan wie denkjen aun, ons Kjoakj woat volla, mea Menschen komen toom Gloowen, doa fält School, dee woat jrata. Wie han een Ziel, wua wie han wellen. Oba wie motten sea, sea oppaussen, daut wan wie met eemol waut opp Enj sent von daut Ziel, waut wie han, wie dan nich met eemol woaren jleewen, daut met ons es et irjent waut. Soo aus dis Sän säd to sien Voda: Ekj sie emma hia jewast, ekj hab dit fa miene Gow jehoolen, ekj hab rein aules jedonen, waut ekj kunn. Nu woascht du fa dän een Fiesta moaken un nich fa mie. Onse Hoatenstalunk es jefäadlich. Wie wellen doano seenen, daut wie woaren nich selfstjerajcht sennen. Wie wellen aun ons Hoat Rum loten fa Leew fa aundre. Wie wellen nich bloos emma aun ons selfst denkjen. Wie wellen nich bloos emma aundre Menschen äare Fäla seenen. Oba wie wellen dee mol lowen fa daut Goode, waut dee doonen. Wan dee em Himmelrikj schaufen, dee schaufen veleicht bloos aundasch aus du daut aun diene Uagen sitst. Wie wellen dee lowen doafäa. Un dan woa wie nich ieejenkoppich sennen, wan aun ons Läwen mau eemol fält irjent waut to endren. Wäajen foaken fält daut. Du steist opp irjent waut un du jleefst, dit woat fein waut doonen, dan mau eemol woascht du aun, oh, veleicht woat daut aundasch bäta schaufen, ah, wie woaren ieejenkoppich sennen. Wie wellen sajen, daut wie sent bloos Oabeida, waut om Gottes Rikj schaufen. Un ons von Gott siene Leew loten fellen. Un wan wie oajch sent, dan woa wie trigjkomen. Wie wellen nich jleewen, daut selfst wie kjennen, wiels wie kjennen nich. Un wan ons Leew em Hoat fält, dan woa wie läsen. Aule Dach Bibel läsen un aule Dach bäden. Gott woat sikj openboaren to ons. Wiels ons fält daut soo grulich needich. Lot ons toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Un dankscheen fa de Biespels, waut du hast hinjaloten en dien Wuat. Wie kjennen soo väl lieren un daut vondoag opp ons Läwen auntrakjen. Herr, halp ons, daut wie woaren, wan wie vebeislen, trigj no die komen. Herr, wan wie hia soo schaufen met aules, waut wie haben, wie nich mea eemol woaren ons groot doonen un jleewen, daut nu hab wie daut. Herr, halp ons un jeff ons eene Hoatenstalunk, Leew fa aundre Menschen, soo aus du Leew fa ons hast. Ons fält daut soo sea needich. Un ekj jleew, wie sent goot oppem Wajch. Oba halp ons, daut daut Ziel nich woat verrutschen. Sie du de Meddelpunkt en ons Läwen. Wie wellen die veharlichen met aules, waut wie doonen. Un emma mea, mea Menschen dien Wuat metdeelen, daut dee kjennen de Beläwunk han met die, waut wie han jehaut. Un em Gottes Rikj schaufen. Un een Dach woascht du trigjkomen. Un wie freien ons doafäa. Wie leewen die un danken die, daut du soo goot best to ons. En Jesus sien Nomen. Amen.